Kekelengen Tuhan, sipebegesi ka pengangkenta kerna bahan pekan doanta berngi si pepituken, i ja bahanna ibuat i bas Roma 12 ayat 4 seh 8, kuogeken nina bagenda. I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe, amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus, janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka, sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e, si enggo ibereken Dibata man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen petetap ukur kalak, silakokenlah e. Kalak si ngasup mere man kalak si deban, arus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin, arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban, arus ibahanna e alu ukur meriah. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, berngin si terakhir enda, enda ibereken man banta tema sada kula i bas persadan ras Kristus. Jadi, adina siperdiateken mulai berngin si pemena seh berngin si pepituken, dat kita benang merah, maka i bas berngin si pertama ibereken man banta pengajaren gelah ertoto kerna rarasen Tuhan. Nah, rarasen Tuhan itu siapa saja? Jabu si ngelai, e wari kedua, pribadi si reh janah mereken dirina. E maka berngin si peempatken, pelayanan yang memiliki tantangan, e pe perlu totoken. E maka pertoton nandangi kalak si ngenanami ketertekanan pelayanan. E makana seterusna katakenna, jadi ka kita menjadi pendoa-pendoa. Bage. Gelah situhuna rarasen e mejile perdalinenna bage. Itulah sebenarnya tujuan utamanya. Seh maka i bas berngin si pepituken, kerina si lit i bas muatan pelayanan rarasen ndai, i bas muatan rarasen Kristus, isimpulkenna dengan satu prinsip, e me sada kula i bas persadan ras Kristus. Jadi, alu bage, arah bahanta si pepituken enda, irakutna kerina rarasen ndai, juga jabu, juga personal-personal, juga semuanya orang yang menghadapi tantangan ketika melayani, irakut kerina i bas kula Kristus. E maka, sada kula i bas Kristus, i bas kerina rarasen ndai si erbage-bage, sada kula i bas Kristus. Kekelengen Tuhan, ngerana kerna perumpaman Paulus kerna sada kula enda, enda lit piga-piga pengajaren si terkandung i bas. Si dat kami si pertama lebe, ikataken Paulus bahwa i bas sada kula e, kerina ringring si lit i bas sada kula e, kerina lit gunana. Berarti setiap rarasen dia memiliki fungsi masing-masing. Jadi setiap talenta atau setiap kengasupen dia harus menghargai orang lain. Bage maksudna. Jadi, ringring si apai kin lah kapndu i bas kulanta enda la erguna? Ringring si apai si la erguna? Sekecil apa pun dia. Mungkin pun selama ini nggak masuk ke otak kita penilaian tentang dia bage. Tapi dia erguna. Dia punya fungsi sehingga Tuhan menempatkan dia menjadi salah satu ringring dalam kula. Bage ia i bas kita, ertina saling menghargai sada rarasen. Setiap orang punya fungsi, punya makna, punya guna. E makana si peduaken pemaknanna adalah persadanta e desken sada kula melala ringring. E pe perlu kal man banta pengajaren, sada kula melala ringring, artinya kita saling berhubungan satu dengan yang lain. Sada kula sakit, semua merasakan. Bage adina keterikatan i bas sada kula. E makana kerina kula enda, dia digerakkan oleh otak yang ada di kepala kita. Jadi, dikoordinir dia. Jadilah ia si erban-ban bana. Kula si enggo miskomunikasi dengan otak, biasanya memang girgir, girgir. Jadi adi kita sada ringring i bas sada kula, kita digetarkan atau kita digerakkan oleh satu otak, satu energi yang ada dalam tubuh ini. Bage kita kekelengen Tuhan. Adi kataken kita sada ringring. E makana adi lit denga kita petembil atau la siangkan, seh siakap ermusuhen, situhuna penilaian atau pemaknan sada kula e enggo nge surut bas kita nari e bage. E kap maka bas berngi si pepituken enda, kita sada kula e la terjeng konsep, tapi simaknai min kita sada kula. Tapi melala ringring, berarti di dalamnya ada keberbagaian. Nggak bisa satu jenis kula. Mana bisa tangan semua dalam satu kula? Mana bisa mulut semuanya? Jadi ketika kita disebut sada kula, kita harus legowo kepada perbedaan, kepada beda fungsi, beda bentuk, beda karakter. Harus tunduk ke dalam nilai itu. Adi bagi ukurta ateta, situhuna mesera sada rarasen. Janah sada kula la bage, la bage. Nahai saja pe dua tehndu labo ia seri, labo seri carana erdalan. Adi si kumuhun lebe, e lebe ku lebe, e maka ikut-ikut kaus, e maka kemun ka, kaus ka. Adi ras-ras ia erdalan, e pocong gelarna. Walaupun itu kaki. Jadi dia enggak sama. Tapi dia bisa secara bersama menuju ke visi yang sama, bage. Beda pe carana, kinerjana, tapi dia menjurus kepada satu visi yang digerakkan oleh sang otak. Bage, bage. Kekelengen Tuhan. E maka, jeng, enda pe disebut otomatis, automatically, langsung tanpa dikoordinir, karena sudah energinya sama. Sada kula i bas melala ringring. Enda me si kuakap penting dimaknai. E maka pemaknan si peteluken. Ai katakenna bas teks enda. Kerina punya kengasupen. Ula lang ninta. Jadi pustaka pe ngatakenca. Kerina ringring punya kengasupen. E maka katakenna, pergunakenlah kengasupen si lit i bas kam. Aktifkan. Sentabi aku kekelengen Tuhan, enda tanku. Adi bage lalap kuban la kuaktifken. Terus menerus. Dungna dia tidak tahu apa-apa ini. Bodoh tangannya. Makanya kalau kita punya potensi, ayo melayani sama-sama. Jemaat menjadi pelaku aktif. E maka nina, ya, dungken sampai kita sakit bage, gerak-gerakken. Ula baba medem, gerak-gerakken nina. Aktifkan supaya dia terbiasa aktif bage. Itu yang gua isuruh arah teks enda i bas wari enda oleh Paulus. Pergunaken kengasupenndu nina. La kap lit, enam bual. Adi kata Dibata pe ngatakenca lit. Janah Dibata mbarenda mereken kengasupenta. Adi la lit, ja dage siban? Ja dage siban? Karena firman mengatakan, setiap ringring lit kengasupenna. Tidak hanya fungsi, lit gunana ia je, tapi dia punya potensi juga. Bage deh kam. Jadi kita diingatkan bahwa kita punya potensi. Kita punya potensi. Jadi setiap anggota-anggota yang ada di dalam rarasen itu, dia semua punya potensi. Semua. Gia terkoordinir ia. Adi sada kulenda, bicara misalna ya, bagenda ya. Tingtang ja kin, adi perlu erdalan, nah enda ia erdalan, la tan bage maksudna. Jadi lit ia kerina fungsina. Lit ia inganna. Adi perlu ngenen. Mata enda ia. Memang kerina punya potensi, tapi me lit the right man and the right place. Labo kerina igawer bage. Adi ngenen ate me labo si tatang tanta bage si, me la bage carana. Adi ngenen ate mata je. Adi ngerana ate babah je. Bicara pe lit potensinta, adi sangana potensinta enda lenga isuruh berlakon, tingtang si apai si ibutuhken, lebe ringring enda kan gitu. Bage ia, jadi terkoordinir dia. Kita punya kengasupen. Jadi ula ka ban lit kengasupenta kerina siempetken saja, ka pe la kabu mejile. Memang lit kena kengasupenta. Nahe, erdalan kengasupenna. Gia dina kula tunduh atena istirahat. Erdalani nahe, ku ja kari lawesna bage. Kan gitu. Jadi semua ringring terkoordinir, terhubung, terkontak, automatically siangkan. Kerina punya kelebihan, kerina punya potensi pada bidangnya masing-masing. Enda me ia. Maka dunge ilanjutken Paulus. Mana tahu kita pe mengevaluasi diri ateta bas berngi enda. I bas kula enda, ringring si apai nge enda aku? Atau kengasupen si apai nge enda lit i bas aku? Em bage. Lit piga-piga jenda ibahanna kengasupen. Adi kuidah lit pitu. Si pertama, ernubuat. Ini kan pekerjaan nabi, pekerjaan rasul gitu, bernubuat. Lit ka kin kita enda dahndu, maun-maun, kai si belasken jadi bage. Lit ka kita, ya artina bas ukurta nari kin turah bage nge kuakap pagi bage. E kapken si rusur kataken bas kalak Kristen enda, adi kalak Kristen ula min mpeti saja ngerana, karena ucapan itulah doa. Ini kan sebagian dari kaidah ernubuat ini. Ratur min ka sitik pengerananta kalak si tek me bage. Adi sada kula kita bage. Makana ernubuat, mana tahu kam kerina tah apai si bertalenta bernubuat. Misalna, contoh, iah sekalenda joreng kuakap wortel e umpamana. Jore gitu. Nca lit kadang bas otak te, sekalenda lalu kok dorek gua pe gitu kan. Itu berarti Anda punya talenta untuk bernubuat. Yang seperti itu, ya cerdaskanlah, dekatkan diri dengan Tuhan supaya selalu cerdas spiritualna. Lit ka deba nampati kalak, gampang dia apa, empati sama orang lain. E pe talenta e. Tah apai kita bage dekam, pasti lit. Saja mon-mon bagenda ia. Lit nge ukur e ersuruh guna nampati. Ha. Karakter enda mon-mon menghalangisa bage. Karakter pelit umpamana. Turah nge ukur. Engkap maka melala jelma tehndu. Ih, sisampatilah nande si anu ah ndai le. Ai mberat kal akapna nina bage. Nca pepulung dage iahni. Sini ia lalap. Gampang dia untuk kasihan, tapi karakter pelitnya itu membuat dia nggak berkarya gitu. Enggo kula si lanai dahikenna, dia dahinna tehndu, ai difabel gelarna. Sentabilah ya. Adi lit ring-ring enda, lanai ia mengerjakan yang seharusnya, itu sebenarnya ring-ring itu difabel. Semuanya. Maka perlu kal kita. Siapai dage kengasupenta e? La lit, la banci la lit nina Tuhan e arah katana. Pergunakenlah kengasupenndu. Berarti semuanya ada. Ngajar, lit kita beluh. Lit kita beluh. Enca enda kan berproses, lo lit jelma langsung tok, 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 beluh bage. Erlajar. Orang yang belajar yang bisa mengajar kan. Ih, bet-beten kal aku ya, pertama bet-beten. Dung enggo beluh kita ngajar. Karena kita punya talenta. Nenlah talentanta. Ula kari enggo metua doni ndai, la kita ngerana-ngerana bas PJJ. Bage, enggo penting kal kita. Maka lit deba talentanta mpetetap ukur kalak. Asal ngerana kita bage, reh jorena kin ukur teman bage. Malem ate teman. Ada energi kita untuk tertransfer sama dia sehingga dia, uga gelarna, ngejapken lit kuasa e mengalir man bana. Lit kang kita si bagedi. Lit ka talenta mere. Rikutken kinilitenna, melala ka bereken Tuhan bana. Maka bertalenta ka ia mere. Saja nterem jelma, la kapna cocok e talentana bage e kap kan. Mere talentana, la kapna cocok. Tapi lit deba sidah dekam, meriah kin ukurna mere. Itu pula talentanya. Janah biasana kalak si bage dekam, erlipat ganda ka kin bereken Dibata gelah banci ia mere. Bisa dia mengembangkan talentanya bage. Maka lit talenta mere. Lit talenta jadi pemimpin. Agi aku lang narusur. Ncah kalak idahna lit talentana, gua me kapndu e ia. Me morah kal nge kapndu ate Dibata kapndu e. Misalna anakta. Sieteh kal talentana, misalna, erdakan. Kisat aku nina. Miseh kal nge siak kecewana bage. Enam, maka adi lit talentanta, erlajarlah. Apalagi jadi pemimpin ini. Ula njawapilah. Ula ngelak i bas dahin. Ini penting ini bagi orang-orang yang punya talenta untuk memimpin. Lit kepemimpinan e ititipken Dibata bas kam. Jadi terimalah itu sebagai bagian dari pengabdian. Tanda mengucap syukur bahwa kita punya talenta. Maka encidahken perkuah ate. Enda pe melala kang bas perpulungenta. Atena menukah, atena mekuah kalak si deban bage. Maka pendampingenna cukup. Lit bage, lit dah kam. Asal lit begina kalak man sampaten, ya, adi la ia banci reh teleponna pe reh bage. Ka akan murah ia encidahken perkuah atena. Bage, jadi ini semuanya talenta. Siapai lit i bas kam? La lit jelma la lit kengasupenna. Untuk ikut dalam rarasen Tuhan, untuk bersekutu, untuk satu ringring. La lit lang. Makana mari kekelengen Tuhan. Kita bangkitkan energi kita, gelah banci kita encidahken kinirsadan kula, sesapih-sapih ringring, seh maka terpuji gelar Dibata arah kegeluhenta. Bujur.